Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini adalah peragaan bagaimana cara mendirikan salat Id di rumah. Pertama-tama yang harus dipahami adalah sebagai seorang Ahmadi kita hendaknya beramal bukan menurut apa yang kita tahu, melainkan seperti apa dan bagaimana Khalifah Waqt beramal, seperti itulah hendaknya seorang Ahmadi beramal. Hal tersebut disampaikan oleh Maulana Laik Ahmad Nasir Sahib, utusan Huzur yang diutus ke Indonesia dalam kesempatan refresher course dengan para mubalighin Indonesia pada tahun 2016. Tentang pelaksanaan salat Id, Maulana Zahir Han Sahib, dosen ilmu fikih Jamiah Ahmadiyah London, dalam salah satu program MTA menerangkan bahwa menurut kesaksian beliau ada dua cara mendirikan salat Id, baik yang dilakukan oleh Hazrat Khalifatul Masih Ar-Rabi rahmatullah alaih maupun oleh Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis Ayyadallahu Ta'ala binasrihil aziz. Salah satu cara di antaranya diperagakan sebagai berikut. Hazrat Khalifatul Masih setelah takbiratul ihram tidak melipat kedua tangan beliau, melainkan kedua tangan beliau dilepas turun ke bawah. Lalu beliau melanjutkan dengan takbir lagi sebanyak 7 kali, sambil mengangkat kedua tangan beliau yang diikuti oleh para makmum. Allahu Akbar. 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 Setelah selesai takbir yang ketujuh, baru beliau melipat kedua tangan dan dilanjutkan dengan membaca sana, yakni puji-pujian kepada Allah Ta'ala yang biasa kita sebut dengan istilah doa iftitah. Kemudian setelah membaca ta'awuz dan basmalah, beliau membaca surah Al-Fatihah dengan suara nyaring, diikuti oleh para makmum dengan bacaan tanpa suara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Setelah membaca surah Al-Fatihah sebagaimana disunnahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Huzur melanjutkan dengan membaca surah Al-A'la, yakni surah ke-87 dari Al-Quran, dan makmum mendengarkan. Bagi mereka yang belum hafal surah ini, tentu saja dapat membaca surah atau ayat pilihan lainnya dari Al-Quran yang ia hafal. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Selanjutnya beliau melakukan gerakan-gerakan salat sebagaimana yang biasa dilakukan pada setiap rakaat, yaitu ruku, kemudian iktidal atau bangkit dari ruku,
kemudian sujud, kemudian ka'dah atau duduk di antara dua sujud, kemudian sujud kembali untuk yang kedua kali, hingga kemudian beliau bangkit berdiri kembali untuk rakaat yang kedua. Ketika bangkit berdiri untuk rakaat yang kedua sambil bertakbir, Huzur tidak melipat kedua tangan beliau, melainkan beliau lepas ke bawah di kedua sisi badan. Selanjutnya beliau bertakbir lagi sebanyak 5 kali, sambil mengangkat kedua tangan beliau yang diikuti oleh para makmum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setelah selesai takbir yang kelima, beliau lipat kedua tangan beliau. Lalu tanpa mengeraskan bacaan basmalahnya, beliau membaca surah Al-Fatihah dengan suara nyaring yang diikuti oleh para makmum dengan bacaan tanpa suara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kemudian sebagaimana disunnahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, setelah membaca surah Al-Fatihah, pada rakaat kedua ini Huzur membaca surah Al-Ghoshiyah, yakni surah yang ke-88 dari Al-Quran, dan makmum mendengarkan bacaan imam. Bagi mereka yang belum hafal surah ini, tentu saja dapat membaca surah atau ayat pilihan lainnya dari Al-Quran yang ia hafal. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Kemudian setelah itu beliau lanjutkan gerakan-gerakan salat sebagaimana yang biasa dilakukan pada rakaat yang kedua, yakni ruku, Allahu Akbar, kemudian iktidal, yakni bangkit dari ruku, Allahu liman hamidah, kemudian sujud, Allahu Akbar, kemudian ka'dah atau duduk di antara dua sujud, kemudian sujud kembali untuk yang kedua kali, kemudian duduk tahiyat. Allahu Akbar. Assalamualaikum Dan salat diakhiri dengan mengucap salam. Assalamualaikum warahmatullah. Setelah salat selesai, Huzur kemudian menyampaikan khutbah Id sambil berdiri. Tentu saja, jika salat dilakukan di rumah, tidak tersedia mimbar, maka imam berkhutbah sambil berdiri di atas ujung bagian bawah sajadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Setelah selesai berkhutbah yang pertama, Huzur kemudian duduk sebentar dan bangkit berdiri kembali untuk khutbah yang kedua, membacakan doa khutbah kedua. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. Setelah doa khutbah kedua selesai, Hazrat Khalifatul Masih biasa memimpin doa bersama. Dengan selesainya doa bersama, selesai pulalah seluruh rangkaian tata cara salat Id. Demikianlah peragaan salah satu tata cara mendirikan salat Id yang dicontohkan oleh Hazrat Khalifatul Masih, baik oleh Hazrat Khalifatul Masih Ar-Rabi rahmatullah alaih maupun oleh Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis ayyadahullahu ta'ala binasrihil aziz.